Ebbar uggúa sitabak loi ar uggúa gadá loi bazabazi der. Gadáye sitabakoré hoódde asman lal. Kintu sitabake kucíc gorédde gadáre buzáibolla, asman nila rong buli hoói buzáibolla sitabake cectha gorér. Sitabake buzáibolla cectha goillé yó gadáye buzíbolla toiyar no accíl. Sitabakóttu guccá uçí giyói. Guccá uçíyoré hoódde, "Thík asé, añára zongolor raza bagór hañsé zai. Híbaye faisala goríbou honnán sóiyi, honnán gollot." Tarfor tará zongolor sóddar bagór hañsé giyé. Zaiyoré sitabake hoódde zongolor sóddaroré, "Maharáz, añárar torfóttu zibá néki bekuf óibo, híbaré one mari féillyo." Tarfor zongolor sóddar zibá bak asé híbaye hoódde, "Thík asé, age ki sómoiccá hoóse na?" Héen hoiyóre hoiyé. Tarfor sitabake zongolor sóddaroré hoódde, "Maharáz, mui boóut deri lóti e gadá ibáre asman nila rong buli hoói buzómotte. Kintu e gadá ibáye buzíbolla nosár, gadá ibáye hoódde asman bóle lal." Héen hoiyóre hoiyé. Hé durór máde zongolor sóddare sitabakóre hoódde, "Thík asé, aññí toré mari féli." Hé durór máde sitabake dhoóñraiyóre hoódde, "Ki óiye maharáz, mui ki goijjóm de?" Héen hoiyóre hoiyé. Hé durór máde zongolor sóddar bage faisala dedde, "Gadá tui aiccíli de, tui uggúa gadár loiyóre bazabazi diyós." E story gán loi aññí yián buzáito saiyí de, añárar laifor mazé añára endilla gadá thaifór manúic ókkol lof fai. Hé manúic híin loiyóre añára bazabazi diyóre añárar thaim wes nogoríyum. Zodi añára endilla kimoti thaimoré héndilla gadá thaifór manúic ókkol loi bazabazi diyóre wes gorídde óile yían añárar bekufi óibo. Dear viewers, zodi añár video wá onoráttu bála laiggé de óile, onorá añár Rohingya Practical English Club ore subscribe gorí rakó. Ar bell icon ore sibiti noforáiyo, zodi onoráttu endilla interesting motivational story ókkol faito mone hoódde óite gile. Assalamu alaikum.